Ki khynroo khyllood wa wan na ki manyung wa duna i yoh i la kiwa dooh thaw puræ ha ki skur sorkar neibynta wow pteiñ yei puræ puthi, hadien wa da pass ki ya ka Secondary School Leaving Certificate 2025, ynne ka sngi da mih ya chimbynta ki hei yakhih chong ka Laiñ Mangor wa khut pynman da ka Jaintia Student Union Central Body, ha Ladkiang Nangbah College ha chirup i synran lang ki manbei manpa, deiwa emlang u Trebor R Suchen, General Secretary warim ka JSU, najrong kiwi won wa wan e kyrchan. Kiwa yakhmat ka JSU wa kynthup nadooh u President u Jersom Shylla, u General Secretary u Nilki Mukhim, u Vice President u Ryngkat Diengdoh wa kiwi won ki dkhot ong ki, yeini i chem chitom ki khynnah puræ toh kawa da dep pynsñiaw ki cha u Montri Rangbah ka sorkar jylla, deiwa e yumut wa toh u pynheh ya ki thaw puræ ka sorkar, khamtam wa ha uni u snem ka pass percentage yong ki khynnah man ko kawa ku bha. Ong ki hawa ka sorkar da dep thooh ko ki lad ki luti kammon u pynku yei pass percentage ki khynroo khyllood puræ, deiwa pynmih ya ka CM Guidebook, wei leh wan ym em pynheh ko ya ki thaw puræ, hawa da yoo wa ini da jia i man u snem. Ka seiñ da e ko leh i kular cha ki khynnah puræ wa neiliang yong ki ym chong ngiah ki la kammon kammon leh hadooh wa waroh ki khynnah puræ u yoh skur ki, kynthup nadooh kiwa ye u poi wa kiwa boon wym ye u poi ha kani ka sngi. Neiliang ki khynnah khynroo khyllood wa thooh thaw puræ kiwa ye u poi cha kani ka yalang, da pynsñiaw ki i diaw wei yam kthang hajrong i dooh thaw puræ deiwa kyntu leh ya ki bor sorkar wow pyrkhat lang ki ya ki neibhah ym joh bor ki u su bai skur cha ki skur yong ki bru samen. Chooh chooh ong kiwa da poi ki chei kut lad wat hawa dang angnud i mynsiem ki u pteiñ yei puræ puthi. Kamtæ hawa kyrpad joor ya ka sorkar wow e thaw puræ ko ya ki da ong ki, ym em kwah ki wow chong yung hi eh, wei ngop hei sih wow boon jait ka pyrthai, tangwa kwah ki kamwa yoh stad kiwi, ki leh u stad ki. Kyrmen o u yoh phi. Lane u e mynsiem lang phi i waroh khamtam i kini i lok wa da wan lang ha kini sngi. U iwa da yoh e khih bad khamtam da e, iwa da e khamtam. Kyrpad ai phi kam ka sorkar u yoh phi i kini wa da chong lang i ni waroh kam ki paidbah u i kwah i u yoh i da class o i kam ki khynnah, ym em kwah i u chong yung donhi. U ngop i kam yong pyrthai. Lane u ngop i won i won i tin de ya. Kwah i u yoh i class o i, u yoh i lab school, u yoh i technology stad. U yoh i u man kam ki tech khon. U yoh i, tang phi stad phi i la kwah i stad lang. Kam kwah i phi la u yoh phi u chong phi donhi tu. Kam yoh lang phi i ki khon, ko duk ko duk wa ym yoh la school ki private, hynrei kyrmen i wa kini ji ki yong i, wa phi la dang yoh phi. Tang ini kynding phi chibun. Class yong i, kamtæ kyrpad i ka sorkar u yoh ai i khnang u dooh, khnang wa u yoh i katæ pateng i jingpuræ yong i, kam khnang u yoh i u Blai ki school private. Em u, em u i pyrchan i neibhah wa em i wan i long yung long sem u duk u duk. Kamtæ wan i kini khmat u yoh ai sorkar i. U yoh ai u yarap i u yoh class biang i sa chisien u puræ. Wa da wan i cha kani ka school, cha kani ka thaw. Toh i tæ i hok yong i. Tan ka tin. I pan kyrpad i na phi ki JSU u lai cha kani, yoh yoh i ka class ka yong i, ha kani ka puræ ka puthi ka yong i leh kamjooh. Hynrei i pan, i na pan na ka jingkyrchan na phi ki JSU kamjooh i na ka sorkar leh u wan u pait u yoo ka i ki khynnah. Hynrei phi da yoo phi i ki khynnah kiwa da dooh i kani class ka yong i. Kamjooh leh i pan i na phi u pait u yoo phi i ki khynnah. Hynrei i siasi i ni na ka wym yoh i ya ka class ka yong i da dooh thiah da dooh dem i u pyrkhat i ya kani ka class. Hynrei katæ leh da bit ka jingkyrmen, hynrei chisien ka sngi da yoh hi i, hynrei phi da pait phi i kini ki khynnah skur. Hynrei ngam ye de u klam ya phi chibun ka ktien, khublei chibun. Kani toh ka khubor ka clear message phah cha ka sorkar, kani toh ka clear message phah cha waroh ki khynnah wan ni ka sngi. Wa neiliang ka JSU kat ym pu yoh class wi, im U lai beit i chakhmat. Ym phær lada duk ki u kem i leh, i ready u chong jail. Nga la dooh ni ong phi tkoh o, nga ar bnai tam tkoh o. Doctor yong nga advice u sa chithi ar tayaw chong, hynrei neibynta wa dawa rah ka jaitbru, nga hun o wan ne ka sngi. Ki issue ki case u nga hadooh ne ka sngi, em nadooh 2015, dang em ki hapoh District Court. Hynrei ym em stop ko i nga u yakhih neibynta ka jaitbru. Ym em wan tuh, ym em wan lute. I wan dawa i hok yong i. Katwa dang dawa i ka hok yong i, ym em sorkar, ym em won won wi u khang pyrchah, lada ka seiñ ka leh wi kam u bha. Tæ toh ko emkaam bha. I neini ong i phi, wa u pyntip sa kawi, hadien wa da sdang i jingyakhih ni malu mala. Neiliang u Deputy Commissioner, office yong o, da kwah ko i chem wa i. Tangwa i, hadooh kattæ, ym pu em i chem i neibhah i kwah chow emlang i kani ka program yong i. Da kwah u pyntip cha phi leh, neiliang ka team yong i, da u chem iwa u Deputy Commissioner, kwah u klam halor kani ka mat. Tæ lada jia i won won wa neiliang yong ka administration ye ko u solve pathan kani ka problem, i sam kmen i. Tæ lada jia wa sorkar ym ye ko u solve kani ka problem, i ki jingyakhih daw pynbna ni ki bitawan ki bynta. Tangwa ya kamwa man kattæ, wa ong i phi, chaniah ha jingpynlai, ne ha jingpait yong ka seiñ, iwa bha tam u leh i, wa im ham duh jingkyrmen ong i.